Witajcie ze Chlucina, albo też Hulczyna, albo też Hulcina. Chciałżech już dawno nagrać tutaj film, bo to jest plac, z którym jest związany od bajtla, plac sentymentalny, a jest to jedyno tajla śląska, co dzisiaj jest pod czeskim reskierunkiem. Bez cufal trafiliśmy się ze widzem. Jest to drugi, no i większy. No i zaś, obejrzyjcie, co żech odkrył. Były tam we Francji były takie wielkie statki, a oni byli w tych statkach, jako zajacci tam musieli robić za darmo. No i paradoksem jest to, co te budynki powstały w takim Heimatstyl. Kiedyś nawet lazaryty wyglądały jak pałace. Witajcie ze Chlucina, albo też Hulczyna, albo też Hulcina. Chciałżech już dawno nagrać tutaj film, bo to jest plac, z którym jest związany od bajtla, plac sentymentalny. Co roku jeździliśmy tutaj na jezioro. No ale dzisiaj o tym jeziorze nie będziemy genau sprawiać, o tym będzie kolejny tajlik za 2 tygodnie. Dzisiaj o mieście i nawiedza takie rzeczy, które żech nie nawiedzą nawet pora do zadku, co żech tutaj jeździł. Z wami będę odkrywał na nowo ten Chlucin, będę bardziej godał Chlucin, bo od bajtla jest tak przyzwyczajony, nie znał żech tego Hulczyn, co to tak się mianuje po polsku, śląsku, niemiecku inaczej. Słuchajcie, fest, ciekawy plac. Nie ino ze Chlucinem był żech związany od bajtla, ale że całkiem chlucińskiem, całką hulczyńską ziemią, całką prajską. A jest to jedyno tajla śląska, co dzisiaj jest pod czeskim reskierunkiem, co była pod pruskim reskierunkiem. No ale jeszcze będziemy na ten temat rozprawiać. A wy abonirujcie kanał Knefel, subskrybuj, jeżeli też na Facebooku, Instagramie, w piątki o 6 wieczór nowe filmy. A możecie też kuknąć do mojego geszeftu. Założył, że geszeft. Jedni z was pytali mnie się, kaj mogę kupić takie treski. Ogodą, no to jest mój autorski projekt, nikaj nie możecie tego kupić. Teraz już możecie. Link we opisie filmu, link we komentarzu. Treski takie i inkrze, naprawdę moc tego je. No i jeszcze inkrze rzeczy. Ktoś rzeknie, no 80 zł to jest moc. No ale ja też nie ustalą do końca tych cen i no ustalą prowizję. 10 zł idzie do mnie, no ale to jest też takie wsparcie kanału. Jedni pytają, jak możemy wesprzeć kanał, no to między innymi tak, no ale też komentarze, lajki i tak dalej i roztopierzejcie to. Kuknijcie se tam, coś ich dosia wybierecie, albo na jakiś gyszynk. A jeśli wybierecie chyba za ponad 149 zł, no to macie przesyłka z darma. Hulczyn, po czesku Chlucin, po niemiecku Hulcin. Jest to miasto we morawsko-śląskim kraju, we Łopawskim krysie. Miasto założył przemysł Ottokar II w roku 1256 jako własność zamku Landyk koło Ostrawy. Jednakoż pierwsza wzmianka to rok 1303 pod mianem Hulcin, a po niemiecku Hulcen w roku 1385. Na krótko pomienili miano miasta na Liechtenstein, kudzocy Liechtensteinów. Jest wiele teorii pochodzenia miana, beispiel odmiana Hulka, zdrobnieniu od Hula, albo Ula, z niemieckiego Ulrich. We hulczyńskim dialekcie go dali Hulczyn, a Niemcy, co tutaj kwaterowali, go dali Hulczen. W roku 1960 Darkowiczki weszły we skład Chlucina. W roku 1973 Koźmice, w 1975 Brzesiny i Bobroniki, w 1976 Dobroslawice, w 1979 Darkowice i Diechylow, a w 1985 Hart. Dzisiaj ino Bobrowniki i Darkowiczki są sztattajlami. No ale o nich posprawiamy se za 2 tygodnie. Będziemy tedy gadać też o jeziorze i trafimy się ze tubylcami. Kwateruje tutaj 13 352 persony. We wszechobecnym cenzusie z roku 2021 w Czeskiej Republice najwięcej śląskich
nacjowych deklaracjów było na hulczyńskiej ziemi. 9,7%, to jest 6291 osób. Jedni wpisali dwie narodowości. We samym Chluczynie było to 6,87%, to jest 937 osób. Jedni wpisali dwie narodowości. A przyciągu tutaj nie było, no ale place te po I światowej wojnie przeszły do Czechosłowacji. Co będziemy eklerować dalej. Miasto leży 83 km na południe od Katowic. Bez cufal trafiliśmy się ze widzem. Jo, tu coś i kameruje, a tu hop do mnie podłazi i filuje, oglądam te filmy. Jak się mianujecie? Jmenuji se Petr Vytasek, jestem z Buslavic, jestem też śląski patriot, tak jak medialna gwiazda i ja oglądam wszystkich tych filmików, co pan kręci. Pięknie, dziękuję. A poradzicie też po niemiecku godocie, po polsku, po czesku, a po śląsku tak nie bardzo, nie? No po polsku troszeczkę, bo mieszkam na granicy państwa i kiedyś byliśmy Landkreis Racibórz. Ja, genau. Auf Deutsch kann ich auch ein bisschen reden, weil war ich auch ein paar Jahre in Deutschland oder so jak prawdziwy Ślązak. Ja. Bo każdy Ślązak musi tyma dwoma językama kręcić. Genau. Ale moja Muttersprache jest cześćina. Nasza rajza napoczynamy na ringu, a je wiele ludzi z kuli tego, co je piątek, bez tydzień. Dawno, że już nie robił filmu bez tydzień. No, piątek po Bożym Ciele, no ale tutaj nie było fraj. Za nami Rathaus z roku 1868, neorenesansowy, no ale jest to trzeci Rathaus, bo pierwotny Rathaus zgorał w roku 1761. 4 lata nieskórzy postawili drugi Rathaus, kipli go w roku 1867, no i postawili, tak jak już powiedział, ten Rathaus. Bruno Fesroy bruje, niestety musiał że go wziąć na pukiel, a warto się jeszcze wspomnieć, co Rathaus zaprojektował Paul Jakisz ze Beuthen, ze Bytumia. A genau przy Rathausie stoi najbardziej okazały budynek na ringu, kamienica kupca Czernego z roku 1903. Po roku 1945 jest tu komisariat, można powiedzieć, wachtyżów miejskich, choć po czesku to miejska policja. Slezan to Ślązok po czesku. To był hotel. Tak zamianowali go po II światowej wojnie. No ale pierwej fungował on od roku 1864 i mianował się National Hotel. A we 30 latach XX stulecia przemianowali go na Deutscher Hof. Genau tutaj, po szczotku ringu, jako mamy szrajbnięte na tabuli, stała kaplica świętego Jana Nepomucena. Postawili ją w roku 1725. Gorało całe miasto w roku 1761. No ale stała do roku 1940. Kipli ją dopiero nazisty. No, z kuli czego to dzisiaj trwa dyskusja. Była tutaj droga Łopawa, Ostrawa. Po drugie, kaplica była we złym technicznym stanie. No ale chyba zbolili ją z kuli ideologię. No dyć na Adolf Hitler Platz nie mogła stać kaplica, co była reliktem, można powiedzieć, czeskiego reskirunku. No, 1725 to jeszcze było za czasów Habsburgów, kiedy Śląsk, całki Śląsk przynależał do Habsburgów, a Jan, czy Jon po śląsku Nepomucen, to czeski święty. Inkszy Jon patronuje temu rzymskokatolickiemu kościołowi, głównemu kościołowi, farnemu kościołowi. Jon chrzciciel, a kościół powstał we XIV stuleciu w gotyckim stylu.
W XV i XVI stuleciu dobudowali boczne kaplice. W roku 1597 kipnął turn, no i uszkodził też część nawy z kulitego. W roku 1616 kościół gorął, no i sklepienia się uszkodziły. Dzisiejszy wygląd to XVII i XVIII stulecie, to barokowy styl. W roku 1791 podczas przebudowy nadali tej wieży taki nieskoro barokowy styl, a nawet trochę klasycystyczny też styl. W roku 1901 zaczęli Dryny regotycyzować kościół, no ale wszystkiego nie zrealizowali. Toż mamy dzisiaj trochę gotyku, trochę baroku. Widzimy to też na zewnątrz, po oknach. Do roku 1805 przy kościele był Kirchhof. Zabajtla, że bywał w tym kościele na niedzielnych mszach, pamiętam to ze ojcami, ze rodzeństwem. No i za kościołem mamy fara. Też że był na tej farze. Był tu wielebny Ślązok ze Śląska pod polskim reskierunkiem. Był tu zakapelunka. A farosz z kolei, pamiętam, no, on był tutaj spod czeskiego reskierunka, pokazywał nam truła, co kupił i pamiętam, chyba tak było, co on nawet gadał, że on spał już we tej trule. Ja, słuchajcie, wspomnienia Zabajtla, takie czasy. Pamiętam, co ten kapelonek nieskorzej padał nam, on już tu nie będzie, on idzie za faroża. Ojcowie się dziwowali, taki młody, no, ale tutaj pod czeskim reskierunkiem tak jest, co nawet kiedy nie ma się jeszcze 40 lat, to można być za faroża. No tutaj mamy mniej personów, co łażą do kościoła, co wierzą. Tutaj na Śląsku jeszcze najlepiej, no ale im bliżej Pragi, tym gorzej. Przy kościele mamy zamek, a tak richtig dzisiaj pałac. Powstał on we XV stuleciu. Na przełomie XV i XVI stulecia przebudowywany głównie w roku 1525, kiedy przybrał renesansowy sznyt. W roku 1733 dobudowali barokowo tajla, no ale zbulili ją w roku 1811. Przodzi w roku 1808 zbulili turm, fontanna na placu zniszczyli, no i arkady zamurowali. W roku 1848 pomieszkańcy splądrowali pałac. Nieskorzej Rothschildowie właściciele go reperowali. Od końca XVIII stulecia właściciele tutaj nie kwaterowały. Był tutaj amt i kwaterowały tutaj beamtry. W roku 1999 pałac przejęło miasto. No i zaczęli go remontować w latach 2002-2007. Dzisiaj mamy tutaj kawiarnia, możemy też napić się piwa. Bernard, no pozdrowiam mojego brata Bernata, tu mamy paryzole z tego słynnego czeskiego piwa, no to nie ma śląskie, nie ma morawskie, ino czeskie. No a mamy też tu szkoła, mamy księgarnia, no i w końcu mamy muzeum. Muzeum Hluczyńska, Muzeum Hulczyńskiej Ziemię. Nigdy żech nie był Dryny, nigdy żech nie był w tym muzeum, choć tak jak godą Zabajtla, żech tu jeździł na ale. To powstało dopiero we 2007, albo i nie skorzej, no, remont zakończyli w tym roku. Toż ją miał wtedy 15 lat i żech już tutaj regularnie nie jeździł. Potem miał żech pauza, a potem roz za kiedy. No i rod tutaj przybywą te rozki minimum roz do roku. No ale naprawdę będzie to do mnie fest, trefienie, jeśli za rozki tam puda. No, chciałżech tutaj przyjść i czekałżech na przyleżytość, co by z kuli filmu pokazać wam, no i sobie też pokazać, co we muzeum się kryje.
toż idziemy zaraz do muzeum. Burzech w tym muzeum i musimy tutaj troszkę rzeknąć o historii tego placu. No, tutaj mamy na tych murach też tak krótko wszystko szajbnięte. No, rok 1742 to potajrunek Śląska. Ja? Większość Śląska przechodzi pod reskirunek pruskich Hohenzollernów. Ja, te śląskie wojny, lata 1740-1763, 3 śląskie wojny. No i to, co dzisiaj mamy w Czeskiej Republice, zostało przy Habsburgach łokrom hulczyńskiej ziemi. Tak samo, jak możemy rzeknąć, co mamy dzisiaj pod polskim reskierunkiem, było pod reskierunkiem pruskich Hohenzollernów łokrom cieszyńskiej ziemi. Ja? Wiemy, cieszyńska ziemia też jest potajlowana wschodnio. Tajla je pod polskim reskierunkiem, zachodnio pod czeskim reskierunkiem. No ale z kuli tego, co cieszyńska ziemia została przy Habsburgach, mamy troszkę inksza kultura, inszy dialekt śląskiej gotki i tak dalej, i tak dalej. Tak samo tutaj mamy inksza kultura i to wszystko inksze niźli na pozostałych ziemiach, co są pod czeskim reskierunkiem śląskich ziemiach. Ja? No tutaj kultura jest podobno do tej, co jest u nas, no bo my byli zusammen bez wiele, 200 lat, prawie 200 lat, od 1742, no i tu się zakończyło w 1920 pod pruskim reskierunkiem. No, na Górnym Śląsku, na wschodniej tajli Górnego Śląska do 1922, jako wiecie, ja, reszta do 1945. I bez abstimungu dokuplowali ta hulczyńska ziemia do Czechosłowacji. No, Czechosłowacja rościła sobie też zakon do całej raciborskiej ziemi, bo hulczyńska ziemia była związana z Raciborzem i niejako oderwali od tej historycznej tajle. No i musieli majstrować nową administrację, kole Hulczyna, ja? Tak przodzi nie było. Potajlowali raciborską ziemię. Toż musicie wiedzieć, co to południe raciborskiej ziemi. No i jakie to są tajle, jako to jest tajla, to jest od Ostrawy do Łopawy, no ale łokrom samej Łopawy, łokrom samej Ostrawy, no ale ze niektórymi stadtteilami dzisiejszej Ostrawy, co kiedyś były osobnymi dziedzinami, Beispiel Antoszowice przy granicy dzisiaj ze Rzeczpospolitą. To mały kąsek ziemi naleło z bogatej historii. Tutaj też byli we Wehrmachcie, no, bo w roku 1938 przykuplowali jako Sudetenland te place do Trzeciego Reichu, no nie ino te place, no ale to wiecie, to u nas też było. No i to było tutaj coś normalnego, ten upas ze Wehrmachtu i tak dalej. Tutaj ludzie dali też, gadają po niemiecku i tak dalej. Tu jest naprawdę inksza kultura. No i mieliśmy też tam taką baba na filmie, co gadała tak richtig po śląsku. I no, ona rzekła, co ona godo po morawsku, no tak richtig, albo też po naszemu, jak to tu gadają. No, to tak richtig je hulczyńsko-gotka, hulczyński dialekt śląskiej gotki, czyli śląskiego języka, nie jakiś dialekt czeskiego, jak tu ktoś tam powiedział. Byli wszystkie dobytek, pieniądze padły. W 1940 zaś wszystkie pieniądze padły, to był wiązany wkład, a zaś wszystkie dobytek zebrali, tak zaś z tej gospodarki nic nie było. 1350 rok, jeszcze nie byli z tego spomatowani, a zaś wszystkie pieniądze padły, to było 1 ku 50.
No. Tak właśnie było. Tak, a za 3 roki już to wszystko zebrali. Kolik ludzi przyszło obchodzi? Wszyscy. Myśmy takie mieli pieniądze na doma, na kniżce. A łapli go, wiecie, odzbroili, a odwiedli go do tego, no do tego zajęcia. Ale potem zaczęli strzelać, wiecie, tak żaden nie wiedział, co się stało. A jak ten wielbiciel, ci wojacy potem wylezli, a to tak widzieli, wszystko tam leżało, te jego papiery, te jego obleczenie, no tak, a u niego nie było, tak nie wiedzieli, że jaka mina rozterwane, bo co. A tak napisali, że padną za ten Vaterland, wiecie. Były tam, we Francji były takie wielkie statki, a oni byli w tych statkach, jako zajacci tam musieli robić, za darmo, no, za ten koszt. A potem napisał tym rodzicom, że jako z tego zajęci, a oni byli uwytrženi, bo tu już była msza za nich. Mamy stałą ekspozycję, ja, w tym muzeum. No i warci się przyleźć. Mamy też po polsku te, gadają po polsku, ja szkoda co nie po śląsku. Jak ja gadał do tej baby po śląsku, ona gadała, nie, ona nic nie rozumie, o co się rozchodzi. Ponoć jest tu jakiś chłop, co poradzi po śląsku, po polsku, po czesku. No, oni tu będą uczyć też. Po naszemu to gadają. Na podzim ludzi śląskiej gotki, no bo ludzie tu zapomnieli tej śląskiej gotki, a tak richtig tu przed wojną, w międzywojennym okresie, no i przed pierwszą wojną, przed drugą wojną, no ale też przed pierwszą wojną godali po śląsku, no tu godali, że niby po morawsku. Po śląsku, no wiadomo, to jest inszy dialekt śląskiej gotki, ale jak ja słyszał ta baba, no to ja prawie wszystko żech rozumiał, no bo tak to jest, tak, też gadają kaj, ja, i też germanizmy są używane. No i mono nawet ta hulczyński dialekt jest bardziej ode mnie zrozumiały niż cieszyński dialekt śląskiej gotki. Ja, pamiętajcie, co śląsko-gotka, czyli język, ma dialekty, roztomajcie gadają, pora dialektów ze 7, no i ze 100 harwów, czyli harwa, czyli gwara, można powiedzieć. Musimy jeszcze wiedzieć, co dopiero w roku 1923 dokuplowali dwie dziedziny, Chać i Piść. Mam nadzieję, co kiedyś będziemy tam. I to wszystko bez abstimungu. Nikt się nie pytał tych ludzi, eli chcą przynależeć do Reichu, eli chcą być przy Czechosłowacji. Oni chcieli we większości być przy Reichu i oni czekali we 1938 na tego Hitlera. Nie byli nazistami. Wielu, myślę, nie popierało jakiś antysemityzmu i tak dalej, no ale nie chcieli być pod czechosłowackim reskierunkiem, tak jak Ślązoki na wschodzie Górnego Śląska, co musieli być pod polskim reskierunkiem, no choć u nas abstimmung był, no ale jak wiecie, potem Korfanty wywołał rebelia, no i przykupowali więcej ziem, niźli to po abstimmungu przegranej od Polaków miało być. Przy ulicy na Baszty mamy fragment baszty. W latach 1530-35 miasto obwarowali miejskimi murami. Przodzi były inowały i drzewiano palisada. Były dwie bramy, Łopawsko i Ostrawsko. Nieskorzy w roku 1821 dobudowali Raciborsko brama. No ale zaczęli demontować już łodziem lod Nieskorzy w 1829 te miejskie fortyfikacje, kiedy zaczęły się walić. Fragmenta dali ostały.
fragmenta 7 baszczów, no i fragmenta murów. W roku 1974 była taka idea, co by zrenowować te baszty, no ale nie udało się, no i mamy coś takiego. Tutaj niedaleko ringu mamy lokalny browar. Przy Bushofie mamy czerwony kościół. No tak go mianują z kuli tego, co zbudowali go ze czerwonej cegły. A był to wanielicki kościół, wybudowany w roku 1862. Wanielików w roku 1861 było tutaj niewielu, bo 41. No ale najbliższy kościół mieli we Ratiborze i we Rozumicy. No i z kuli tego postawili tutaj. We okolicy było jeszcze 100 wanielików. Po roku 1945 tych wanielików pozostało, no nie wiem, genau wielu, no ale jeszcze mniej. No i w latach 1996-2000 remontowali ten kościół. Dzisiaj on już nie służy celom sakralnym, no ale celom kulturowym. A do roku 1965 przy kościele był Kirchhof. Jedyną pozostałością po Kirchhofie jest mauzoleum familii Watekamp z roku 1898. Wtedy też umrzył Wilhelm Moritz Watekamp, co przybył tutaj ekstra ze Westfalii, co by być zarządcą od Rothschildów we Szilherzowicach. No niedaleko stąd też hulczyńsko ziemia. No i jest tutaj pochowany ze swoją babą Anną ze domu Werner i 2 synami. Niedaleko tego wanielickiego kościoła, też przy Bushofie, tutaj mamy dzisiaj ten budynek, była mało klasycystyczna synagoga. Powstała w latach 1840-43. W roku 1841 Żydów było 224 persony i już więcej nie było. To było najwięcej. 1/10 po mieszkańców Hulczyna. Wtedy tak mianowało się to miasto. No, przodzi rzekali w takiej małej salce przy Łopawskiej ulicy. W roku 1872 zawarli żydowsko szkoła. Po roku 1900 Żydów było coraz mniej, durś ich ubywało. No i w roku 1927 gmina sprzedała synagoga, był tu bez 2 lata warsztat, a nie skorzy kolejny właściciel w roku 1931 kazał ją zbulić. To już nie ino za czasów nazistowskich, nie ino za czasów komunistycznych, no ale też przodzi bulili synagogi. Żydowski cmentarz powstał w roku 1814, 2 lata po tym, kiedy Żydy stanęły się wolnymi obywatelami we Prusach. No i tak stał do nazistowskich czasów. W latach 1942-43 zlikwidowali ten cmentarz. Nie skorzy większość macew wywieźli, a we 2006 kaj się znodli. I we 2008-2009 zaczęli to rekonstruować, majstrować na nowo. Widzicie te platy, te macewy tutaj? Widzicie te macewy tutaj, te co nie udało się uratować, te połamane? No i dzisiaj możemy tutaj nawiedzać ten plac pamięci. Ze żydowskiego cmentarza wydzielili tajla dla cmentarza dla sowieckich wojaków. W roku 1945 w mieście Chluczyn poległo 49 sowieckich wojaków. Pochowali ich w rozmaitych placach, nie skorzy przenieśli tutaj. I potem inkszych, co polegli we okolicy, przytransportowali tutaj i pochowali. Zusammen nie tu pochowanych 3360 sowieckich wojaków. Nie wydało się, no ale mamy jeszcze te tabule takie, można powiedzieć, wspólne, zbiorcze. We 2016 i 2017 jeszcze tutaj chowali. Dynkmal, sierp i młot, gwiazda, no u nas już pod polskim rozkierunkiem
likwidowali te sierpy i młoty na katowskim cmentarzu, kaj są wojoki ze Czerwonej Armii, zlikwidowali sierp i młot nawet na ogrodzeniu i dali gwiazda. No i propagandowo tabula po czesku, po rusku. Jest to drugi, no i większy sowiecki cmentarz we Czeskiej Republice po Brnie pod względem pochowanych. Tak jak nigdy żech nie był przy tych cmentarzach, na tych cmentarzach, choć tyle razy żech był we Chrucinie, tak nigdy żech nie był tutaj, przy Bahnhofie. No niedaleko mamy tutaj Bahnhof. Wybudowany w latach 1912-13 we Heimatstil. No, choć nie skorzy i przebudowany już zatracił trochę te cechy. No, mamy hospoda Bahnhof, no, są my we Prajsce, nikogo nie powinno to dziwić. A tutaj mamy budynki dla nowej czechosłowackiej administracji. Bo kiedy w 1920 anektowali Hulczyńsko ziemia do Czechosłowacji, no to musieli skludzić nowych beamtrów, rektorów, co by poradzili godać po czesku. Głównie ze Moraw ich skludzili, no i oni wymienili tych starych, co poradzili godać po niemiecku. No i paradoksem jest to, co te budynki powstały w takim Heimatstil. Zaprojektował to wszystko Hans Kalita ze Tropał, ze Łopawy. W latach 1922-25 powstały 3 budynki. Piękne one są, naprawdę. Potem powstał, jeszcze jedno. No i wprzód, zanim zaczęli tu kwaterować tych beamtrów, rektorów, no to kwaterowali ich we Instytucie Richtera i we Zolamcie. Potem jeszcze w latach 1932-33 powstał jeden taki budynek, no ale już zaprojektowany od architekta z Brna i już nie we Heimatstil, ino we funkcjonalistycznym stylu, bez żadnych ozdób. Sumy na Kirchhofie. No, teraz to jest katolicki Kirchhof, a za mną kościół świętej Markety, no po czesku Markety, Małgorzaty moglibyśmy powiedzieć, Margareta Kirche, albo kościół świętej Grejty. Charakterystyczny na wierchu, nieskoro barokowy, z lat 1812-20. No ale nie był to pierwszy kościół, co tutaj stał. Pierwszy drzewiany powstał w roku 1538, 100 lat nieskorzy zgorą. Wiemy, 30-letnia wojna, 1618-48, tutaj też była. No i w tym 48 go odbudowali, też we drzewie. On zaś zgorał w 1802 i tak jak żech powiedział, na jego placu postawili ten, co tutaj mamy. On też gorął, no ale z kuli tego, co był murowany, a nie drzewiany, no to tak blanknie zgorął. W roku 1945, wiemy, koniec wojny, no tak myślę, co to było związane ze Czerwoną Armią, no ale nie wiem na zicher. No i w 1946 go odbudowali. Na Kirchhofie mamy wiele zwiedownych grabów, dynkmalów. Gdyby my to wszystko analizowali, to moglibyśmy zaś osobny tajlik z tego zmajstrować. Tutaj też żech nigdy nie był. Dynkmal ku zocy tych, co polegli we II światowej wojnie. Tych, co bili się we Wehrmachcie i szajbunki po czesku, po niemiecku. 120 personów. No i jeszcze na wierchu mamy szajbnięte 372, co poginęło na całym świecie. No i zaś, obejrzyjcie, co żech odkrył. Wojoki ze I światowej wojny. Kaj polegli in Frankreich, we Francji i żeleźny krzyż z oca. Tym, co oddali swoje żywobycie za kajzera. Tukej to nas łączy. Tukej walczyli za kajzera Wilhelma II Hohenzollerna. Na inkszych kunskach Śląska pod czeskim rozkierunkiem za Franza Józefa. Za mną lazaryt dziekana
Richtera. Powstał w latach 1909-1910. Wygląda jak barokowy pałac, a to lazaryt. W czasach I światowej wojny służył do rehabilitacji wojaków. W latach 1938-40 lazaryt dla wojaków. A po II wojnie do roku 60 był tu Krysowy Komitet Narodowy, a od roku 60 do teroski instytucjo społecznej opieki. Widzicie, kiedyś nawet lazaryty wyglądały jak pałace. W mieście mamy jeszcze drugi lazaryt, Grubski. On był wcześniej, od roku 1888 stał. A tutaj przy lazarycie od Richtera mamy instytut od dziekana Richtera. Ten żółty, klasycystyczny, powstał w latach 1891-92. I to chyba dzisiaj też jest tajla tego ośrodka opieki. Mamy tu piękny zegród, mamy jabłka, no i fajniście to wygląda. Korzystam że dzisiaj z aplikacji Muzeum Chruczyńska. No to mamy tutaj, słuchajcie, włażymy i mamy wszystkie one, co tutaj mamy. I tłumaczenie na polski, sakralne, świeckie, no Denkmalerz jeszcze nie pokazał, no online to funguje. Można też wleźć na Muzeum Chruczyńska, nie trzeba tego instalować. Wszystkiego, że wam nie pokazał, no ale większość, że wam pokazał, no ale to nie ma ostatni tajlik o Chruczynie. Za 2 tygodnie pokażę wam chruczyńskie stadtteile, jezioro, bo to przede wszystkim kojarzy się ze Chrucinem. No i jeszcze trafimy się z jednym hopem, Ślązokiem, co tutaj kwateruje. Toż widzimy się w piątek o 6 wieczór, za 2 tygodnie zaś ze Chrucina. Chowcie się, Pyrsk.